Abo hwnkhe sabo, abo hwnkhe chini bubagra, chini bubagra, chini 19 dopha Tiprasa logi tongo. Abo National Party rokni logi kwrwi. Aboni bagwi no chwng kirina kok kwrwi. Chini je last fight, o last fight o chwng jesa khe bono kwplai wngnai. Khajang takhuk bukhuk song, nong thani ang abono koina muchungo. Tei bisi jora kwrwikha, tei 9 theke 10 mas nasingdi, chini bubagra chwngno yoksama lama rina thangwi tongo. Chwng kuno confusion o kok kwrwi, kuno oro pore wngna kok kwrwi, serai serai bo tongo. 2023 ni swkangno chini je demand, o demand ni bagwi National Party rok chwng bai phai kokma sapainai. Serai serai saiman tongo, norok saimano, bubagra chini Tiprasa ni bagwi tamo khaikha. Kintu chwng tabuk se goto 19 dopha Tiprasa rok chini bubagra no chwng kuno phano riwi maya kho, chwng kuno phano riwi maya kho, bubagra chini bagwi joto no khaikha. Kintu chwng abono chini bwkhao muitu ma tongnai, bubagra joli chini bagwi aswk khai tongkha. Chwng joto Tiprasa rok 19 dopha last fight ni bagwi chini 2023 ni bagwi chwng joto Tiprasa rok pal khai bubagra no logi rwi bo je saklaimani 35 ta seat, o 35 ta seat o jitiwi chwng bono kwplai khe bono bo chwng soka dinai, bono bo chwng soka dinai. Bubagra chini bagwi khaiya, chwng 19 dopha Tiprasa rok bo bini bagwi khaikha hinwi chwng aphuru bubagra no sai mannai. Baro kok bisi saglak, ang saimano, mo Dumti kamini takhuk tei bukhuk song, thajingo ang re phai sabai mani suk bai ba sao. Bisir bak, chini Agartala o, chini Bijoy Kumar Somoni, Nanda Nagar se arambo khai, mukti phalai rok chini Tiprasa rok, bisir bak mo area ni hinwi ang khnao. Ang khna kha teibo, mo area o, tabuk jotoi, kuno party phano phai, kuno sujog subida phano, tabuk jotoi phai rwgo. Khajani takhuk tei bukhuk song, aswk bosoro kebo phaiya phano, bubagrani Tipra Motha phaimani yagulo, tini mo Dumti nokni kheto aworo, bubagrani sengkrak rok phaikha, abo mani no norok uansuk sidi, nokni bagwi thangnani lama, churuk churuk sengwi tongkha, norok abo uansugwi naidi. Uansugwi nadi, tei kaisa kok, chwrai chikon sa party hinmani ang sana muchungo. Ha saka o joton sai kotor mani mayo, joton sai chikon. Kintu o chikon sa Misram, Misram jale mayung khunju o habkhe kai, amtwi hai mayung kotor kotor no, twisa chwrwngbo khiklai bwthar mano. Chuno chikon ni bo chikon ni ta uansukdi. Chuno chikon ni bo chikon ta uansukdi. Mayung no je somoi khunju habwi mannai, amtwi hai mayung kotor mano, twisa chwrwngbo khiklai bwthar mano. O Misram chikon chikon rok no. Kubui kok abo, kubui ble, kubui. Ang abo sana muchungo, ang tei kaisa kok sana muchungo, chini YTF rok, bara kok saglak, moto, Goriani tal, bwskangni talni bisingo, bubagrani sengkrak rok, joto YTF rok, masu khawoi, som moso be masuoi, chwng nogo tongya, tamo bagwi hinde, bubagra.